សួស្តីបងប្អូននិស្សិតទាំងអស់គ្នាយើងដូចជាឈប់សម្រាករៀនយូរដែរហើយដោយសារតែមេរោគ COVID-19 អញ្ចឹងដើម្បីងាយស្រួលបងប្អូននិស្សិតអាចសិក្សារៀនសូត្រនិងរំលឹកមេរៀននៅអ្វីដែលយើងបានរៀនកន្លងមកហើយនឹងរៀនបន្តទៅមុខទៀតបាទហើយកុំឲ្យអាក់ខាននឹងការសិក្សាជាងខាងសកលវិទ្យាល័យតម្រូវឲ្យគ្រូសាស្ត្រាចារ្យធ្វើយ៉ាងណាឲ្យបងប្អូនអាចទទួលបាននៅចំណេះដឹងនៅពេលដែលមេរោគកំពុងទៅវាបរាជ័យនៅក្នុងស្រុកយើងទូទាំងពិភពលោកអញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងចាប់ទៅដូចជាយើងរំលឹកមេរៀនពីកន្លងទៅបងប្អូនឈប់យូរដែរហើយអញ្ចឹងអាចមានការភ្លេចភ្លាំងខ្លះអញ្ចឹងថ្ងៃនេះលោកគ្រូរំលឹកមេរៀនមួយដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង DNSលោកពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង DNS អញ្ចឹងបងប្អូនខ្លះក៏នៅចាំហើយបងប្អូនខ្លះទៀតក៏ភ្លេចហើយបងប្អូនខ្លះទៀតដែលគាត់នៅក្នុងថ្នាក់រៀនគាត់អត់ស្ូវយកចិត្តដាក់ឬក៏គាត់ខួរប៉ាគាត់មានកម្រិតអញ្ចឹងដូចជាការរំលឹកឡើងវិញចឹងអាចធ្វើឲ្យបងប្អូនពីមិនចេះត្រឡប់មកចេះវិញនិងអ្នកដែលបានចេះខ្លះហើយភ្លេចទៅវិញក៏គាត់មកចាំវិញហើយអ្នកចេះហើយគឺគាត់មិនអីទេគាត់នៅតែដំណើរការទៅមុខបានចឹងលោកគ្រូគាត់តែរំលឹកឡើងវិញខ្លះខ្លះពីអ្វីដែលបងប្អូនបានរៀនរួចមកហើយអញ្ចឹងឥឡូវយើងចូលមេរៀនអញ្ចឹង DNS ណាអញ្ចឹងបងប្អូនដឹងហើយ DNS គឺពាក្យពេញមកពីពាក្យណា Domain Name System Domain Name Systemហើយវា process នេះ TCP port វា port ទី53ខ្ញុំបងដឹងទេ TCP port ណាអញ្ចឹង process នៅលើ network ជើងវាមាន2គឺមាន TCP ហើយនិង UDP ហើយបើយើងគិតនៅលើ OSI model គឺនៅក្នុង transport layerជាជាង transport layer ការងារមួយគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការដឹកជញ្ជូន data ជាងយើងមាន TCP ហើយយើងមាន UDP ហើយបើយើងនិយាយពីការដឹកជញ្ជូនធ្វើម៉េច transport layer ធានាឲ្យ data ដែលយើងសិនពីអ្នកផ្ញើទៅកាន់អ្នកទទួលគឺធ្វើម៉េចកុំឲ្យមាន error កើតឡើងបើក្នុង error គឺធ្វើការ error គឺកម្រិតតិចបំផុតមានគេថាឲ្យ reliable វាភាពជឿជាក់អញ្ចឹងសម្រាប់ TCP វាល្អពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការជួយធ្វើម៉េចយើងឲ្យមាន error ចំណែក UDP គឺប្រតិមួយ TCP គឺវាមិនសូវល្អប៉ុន្តែពីរហ្នឹងមួយយ៉ាងបើយើងសិន data វាសិតជាលក្ខណៈ packet មានថាអត់មានត្រូវការគេឲ្យ large ឬ real time គឺ TCP គឺមិន real time គឺល្អប៉ុន្តែបើសិន UDP real time គឺល្អជាង TCP ដូចជា live video អីយើង
អន្តរការ delay ការរងចាំទេយើងត្រូវការព័ត៌មានភ្លាមភ្លាមទោះជា quality ច្បាស់ឬមិនច្បាស់ក៏ដោយគឺយើងត្រូវការទទួលភ្លាមភ្លាមហើយសម្រាប់ TCP គឺ update ត្រូវការ delay អញ្ចឹងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងរៀនថាគឺមិនសូវល្អណាអញ្ចឹង DNS វាមិនធ្វើជារៀនថាគឺប្រើប្រសិទ្ធជា TCP នៅក្នុង port 53បាទអញ្ចឹងនៅក្នុងមេរៀននេះយើងនិយាយពីពាក្យផនជាមួយនឹងមូលដ្ឋាននៃ domain name system របស់យើងហើយនឹង terminology របស់វាហើយនឹងការ configure DNS client ហើយនឹងការដំឡើងstandard DNS server ហើយនឹងបង្កើត zone កាត់ zone ជាងអានេះនិយាយពីមុខងារចម្បងរបស់វាជាងការងាររបស់ DNS គេហៅ primary function ណាកូកាចម្បងរបស់វាគឺបកប្រែយើងនៅភាសាងាយយើងនិយាយគឺបកប្រែពីអ្វីដែលហោះកុំព្យូទ័រដែលយើងអាចមនុស្សយើងអាចអានបានត្រានស្លេតទៅភាសាដែលមនុស្សយើងអាចអានបានថាភាសាដែលមនុស្សយើងអាចអានបានហ្នឹងគឺមានន័យថាម៉េចណាជាធម្មតា human language របស់យើងប្រើភាសាដែលភាសាអង់គ្លេសគឺយើងប្រើពាក្យ dozen mean លេខនៃជាភាសានឹងគឺជាអ្នកអានបានហើយភាសាមួយចំនួនទៀតយើងពិបាកនឹងយល់មនុស្សទូទៅពិបាកយល់ប្រកបជាងភាសាយ៉ាងម៉េចមនុស្សអាចអានបានជាធម្មតាបើយើងនិយាយនៅលើ network network គឺអាចទំនាក់ទំនងគ្នាបានតាមរយៈ internet protocol internet protocol address ឬក៏យើងប្រើពាក្យ IP addressជាង IP address គឺលេខណាមានលេខរបស់វាមានលេខ IP version 4 IP version 6 IP ជាង version 4វាយើងប្រើប្រព័ន្ធ decimal number decimal number ប្រព័ន្ធលេខលំដាប់ so 2 3 7 8 9ចឹងបើ version នេះគឺខ្ញុំប្រើ h isa d symbol number គឺខ្ញុំប្រើ0និយាយ0A B C D E វាយប្រើចឹងនៅក្នុងនេះលោកគ្រូលើកតែ IP version 4មកនិយាយទេអញ្ចឹងយើងអាចឆែកគ្នាយើងស្គាល់គ្នាតាមជា IP អញ្ចឹង IP ដែលជាឧទាហរណ៍អញ្ចឹង102.8102.8.2.3.2.3ចឹងជាធម្មតាមនុស្សទូទៅមិនដឹងថាលេខនេះលេខអីទេតែពិតនៅលើ network របស់យើងយើងអាច process គ្នាបានតាមជា IP address ឬក៏យើងប្រាប់ពី internet protocol គឺជាអ្នកសង្កល់ឲ្យហោះនីមួយៗឬក៏សង្កល់ឲ្យ computer នីមួយៗគឺតតមានលេខសំខាន់ហ្នឹងទើបយើងអាចធ្វើការចែករំលែកឬក៏ភ្ជាប់ទំនាក់ទំនងគ្នានៅលើ network នឹងបានអញ្ចឹងទោះយើងអញ្ចឹងគេថាតោះយើងភ្ជាប់ប្រើលេខនឹងបានអញ្ចឹងគេបង្កើត technology មួយធ្វើម៉េចឲ្យយើងអាចអានយកបានទាំងអស់គ្នាហើយយើងប្រើនៅលើ internet អញ្ចឹង
internet นะ check in internet check in internet คือนี่ argument ที่ชื่อ host name ชื่อนะจังยังปราณยังอุทาหรณ์โดยเชียยังชื่อที่ยังปรามาตา you is dot eu dot kh bbu dot eu dot kh ubb is dot eu dot kh smart dot com dot kh ชื่อชื่อหมดแต่งออกนี่ชื่อหมดแต่งออกนี่คือสัตย์เยอะอ่ะงี้สุดอ่ะเชียงเลยงี้สุดอ่ะจังการงี้นั่นคือเดียนการงี้จมบ่อเดียนไอ้ไปถอยการงี้การงี้หนึ่งจะไป translate ตัวพิศานึงต่างอ่ะตัวพิศาบหอกไปเยอะเนี่ยตัวพิศานึงสานึงต่างอ่ะการงี้จมบ่อบ่ DNS ไอ้ตีมวยเทียคือยืนช่วยทำไมลมโฮทราฟิกมันโมยราโชดัตตาอีเมลจึงจะทำได้ยืนกรุ๊ปนี้เนี่ยเนี่ยยืนเช็คปลายอีเมลต่างๆนี้นะคลาเมียนยาฮูคลาเมียนฮอตเมลคลาเมียนจีเมลจึงยืนปลายอีเมลนะจึงดีเอ็นเอก็ช่วยสมรู้การเงินนึงทำไมอาอยู่ยืนถือการสั่นแม่ล่ะที่ตะเบงตะเมาจะยืนอุตหอได้ยืนยืนปลาไม่จะปลาอีเมลนะยืนอุตหอโดยที่ได้อินโฟแอดสมาร์ทดอทคอมอินโฟแอดยูเอชแอดอีดียูโอเคเอชแอดอินโฟยูบีบีdidu.kh and info admin and bbu.didu.kh ជួយលំហូរពាក់ព័ន្ធជាមួយ traffic traffic mail traffic mail send mail ក៏នឹងប្រើនេះពាក់ព័ន្ធមួយ protocol មួយដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការ send mailរបាយការណ៍ chain record let's tell SMTP IMTP server ហ្នឹងការងារសម្រាប់ send mail ហើយមួយទៀតការងារចម្បងបងនេះដែលគ្រូបាននិយាយមុនមកអញ្ចឹងវាប្រើជាមួយ internet ជា internet ជា internet ធ្វើម៉េច DNS ហ្នឹងគឺភ្ជាប់ទៅអ្នកតំណងជាមួយទៅ server ផ្សេងទៀតដើម្បីយើងធ្វើការងារហ្នឹងสปอนเซอร์นะช่วยฉันนะจังอันนี้เทอร์มินอโลจีบ่วิสมาร์ทเทียดบ่วิเทียดซัมบ่วินะจังดีเอ็นเอนามสเปซดีเอ็นเอสโดเมนฟูลลี่ควอลิฟายโดเมนเนมฮอสฮอสเนมนะจังเอาไว้ทั้งอันนั้นนะถ้าterminal logi របស់ DNS អញ្ចឹងធ្វើ name space ហ្នឹងយើងចង់និយាយពីអីណាអញ្ចឹង name space ហ្នឹងណាយើងចង់និយាយពីការរៀបចំនិងការកំណត់ហៅលំដាប់នៃ domain របស់យើងចឹងកំណត់នៃ domain របស់យើងតើគេរៀបយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងជាធម្មតា DNS គឺយើងកំណត់ឈ្មោះឲ្យវាណាចឹងឈ្មោះរបស់វាវាខណ្ឌឲ្យគ្នាបើថា u h a d d u k h ចឹងនេះគឺជាឈ្មោះរបស់វាអញ្ចឹងខណ្ឌគ្នាពីមួយទៅមួយដោយវិញចុច1ដែលខ្ញុំប្រាប់វាថា dot dot ច
chạy ngồi nhá, nó là gan cái tần này space khăn cái này chung chung mùi space space mùi tầm mùi cứ là chạy chừng à chạy bằng tập bộ này cái tờ ru tầm top tầm second level subdomain top top tiền chúng ta khác nhau nền spec khác nhau đó đó mối tiếp điện s domain điện s domain mới dùng dây cái portion block dây dây là nó block mùi mùi điện này mình block mùi mùi thôi portion block mùi mùi nè thôi portion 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 you could portion of NAND space to the right of the hostnet chẳng cần block yeah you could block mùi mùi ní cái này là portion of the right hostnet tạp bất chứ mua nếu ông bạn đại diện anh ấy chụp computer bao nhiêu bạn đại computer bao nhiêu là server one trên server chị anh ấy gạt anh ấy hostnet cái này không đi bị chui tới sđam chừng một cái nó sđam này hostnet chừng anh ấy block này portion a fully qualified domain name như cái nào chmuh pỉnh nè fully cái chmuh tí một ni cứ hostname ha chừng nó là ni hostname chừng hostname ha chừng một mã là ni domain name mà nhớ anh cái prap pia fully fully file domain name fully qualified domain name được gì property a q d n x q d n fully qualified x q d n fully qualified cái đó mình cho cái entry specific ha mình làm cái nông này họ chia liền theo để những chặt máy theo miền để nông điện này để record để những cả thì những tập một tiết như là phần vô thì level này domain name và domain portion được net space chúng mình khăn cái tầm mùi nè chẳng chỉ thọ mà đã domain dưới mình trả nó thọc được bởi miền .com .edu .gov .net .mil .org chỉ thông đa dưới bởi country dưới miền đọt trên trên tiền đọt kh không được dương nhé nó sẽ được dương nhé đọt kh đọt kh yani country thai dưới đọt th only đọt uk uk singapore đọt sg mật dương đọt un dot ch chứ ai miền dot chỉ trả thì nó country the country mà bạn tập hết này sao chụp cả company bao nhiêu bao nhiêu rồi sao
ึ่งในชุมพันธ์ในพอชันเซิร์ฟเวอร์เชื่อเงินในยืมมันต่อตอนที่ฮอสเรามีประโยชน์เยอะไงฮอสซึ่งสำหรับเลยคอมพิวเตอร์จังเปิดได้จากเซ็ตเลยอินเทอร์เน็ตในยุคคอมพิวเตอร์มาปราจังยึดถือยังไม่ได้ไม่สำคัญคอมพิวเตอร์มาเยอะจังฮอสแล้วก็น้องเน็ตเวิร์กคือเมียนปอนเมียนมวยแค่ฮอสไปยังคอมพิวเตอร์ยังจัดพิจารณาเรื่องคืนหอยนับไปมวยเทียดทำหนึ่งเลยจีมวยเทียดคือฮอสเนมจังวันนั้นเราเดียนเอชดีในตัวจะสกอร์คอมพิวเตอร์ผมสกอร์คอมพิวเตอร์ยังมันอายเพื่อการเงียบบ้านนั่นเลยแต่พวกเองพวกยังอยู่คอมพิวเตอร์ตัวปลาให้ยืมดับไปยืมเงินคอมพิวเตอร์ให้ยืมจังกำลังช่วยคอมพิวเตอร์จังแบบน้องนี่ยืมเงินฮอสเนมให้มูดิ้นยืมใจพี่ดีในโซนดีในโซนไปยืมกึ่งเต้าไปยืมสับดาวนั่นเลยhọ như các công việc thơm mọi dương là dương chỗ cho mỗi đặc điện này server mà để đi đến server nó quạt đỏ nơi chung mục tạo chung mục tạo host mọi dương họ mọi dương nữa nó không có nghiệp rạp biệt đông này công việc thơm đẹp chỗ để tìm đâu nữa từ sơ bài về tập bản bắt đầu switch đổi điện ở server nhà em bị sực cả cầm nọ mối tiết dương điện ở record bên đây dương giấy bị điện ở record dương giấy bị information đại miên ở trong điện ở server chẳng điện ở server ai cấp pro phần miên cấp pro người ta nhìn thấy cứ cấp pro từ lâu học bởi vì chúng nói về nguồn từ lúc học nhưng thông minh là bây giờ anh cũng vâng từ lúc học bác lúc ra tại miền bọt miền đại bọt miền đang đầm nàng ở họ bởi vì nâng chứ nó không nâng nó không bị cao bị cái vì bắt đầu information bắt đầu bọt miền là vì miền store store là điện này luôn miền là đại tầm ấy bài จะนี่คือรูปภาพดีไอดีลิคชันให้ดีไอสควอรี่จังงานนี้ยืนยังนี่ยืนดีไอควอรี่ในครูถล่มใจบานสายดีไอควอรี่ของยูมินปีเอ็กซ์เวติควอรี่ริคซีควอรี่ให้ในยังใหญ่ปีดีไอที่เขาเรียกยังยี่ปีเดียนไอ้คลายอันก็เรียกยังเจ็บปีอันนี้ยังยี่ปีดมหาการยี่ต้องมาเส้นห่อเยอะในช่วงหายอยู่ชั่วโมงยังมาปราบจะมาเส้นบ่อยเยอะตระกาไอ้กี้ตระกาสนาชั่วโมงหนึ่งกระดาตระกาปลอดเงินมือจะนู่นปีเซิร์ฟเวอร์มาอะไรเซิร์ฟเวอร์ปลาเราอะไรจำลายบ่เอาปลอดเงินนั่นคือ best best answerหากเบอร์รีเกซีฟควอรี่ควอรี่นั่นคือคลายอันคลายอันนั่นคืออันนี้จะต้องสเปียสเดียกแต่มนขังเลิกแล้วยังปรับเปลี่ยนรีคไฟนั่นยังปรับเปลี่ยนรีรีควายอาบุยกันเอาดับเบิ้ลแต่บอกจำลายมาพีดีในเซิร์ฟเวอร์มวยที่สนาจังอันนี้คือได้ขาดแต่แบบบอกผ่อนเมียนมาอันนี้คือวิ่งมีดไอออนจังอันนี้ฮะเปรียบเทียบกับหนึ่ง process ดีไอซ์จังอันนี้ฮะเปรียบเทียบกับหนึ่งการconfigure DNS client ជានេះបើសិនកូនរបស់យើងនឹងយើងចង់យកឈ្មោះរបស់ប្រើអាណាជាជាធម្មតាការយកហៅយកឈ្មោះប្រើ
nó cũng như sấm đau tận là điện hệ resolver điện hệ client này điện hệ resolver chứ nó không mê riêng này khi chúng ta Windows Server 2012 rồi thôi cả chứng use điện hệ server perform điện hệ query và client chứng use điện hệ client service to perform service đồng bài đồng nạc query hoặc là chân DNS client setting chân setting này ni chỉ bọn mình bọn DNS client những setting chân về dựng thuở cả người dựng hạ vừa về dựng bảo vệ DNS resolver và sân ọt mình bọn mình nơi tin y tế chứ dựng mình ai dấu chung một nước bạn này và phá bạn này thế nên cái dịp bọn mình là bọn DNS server chứ là DNS server ở đây là DNS server for client to resolve dẫn mà client còn resolve đọc cả chung một query chẳng việc tất cả đằng ta chứ server nó tất cả thay từ server nhà mày first DNS server in this call prefer DNS cho nên không dùng prefer prefer này DNS suffix DNS upon all unqualified query query contain the host name cho nên upon the one when I need chung một mục viết cái này chứ cụ đối ô thông mỗi anh để sao nó group shop internet chứ dùng trong resolve này group shop internet chân chân mơ bọn miền như phải phải là giờ mơ chân châu mùi mùi chân đại phụ châu lượn về những chạy mơ tao về mặt toán châu máu chân bọc thể phần này nó sẽ thế ngay một sắc đây mơ tao detail để DNS chúng mà sân bao giờ thì cái này phải phải cái tới dùng màu điện này thì mà sân chỉ dùng màu điện này thì dùng mà này và phải chung một lần network chẳng bàn này cái dùng ai tài bàn ta điện này server nó bị sai tội giống mày chẳng được không đi đi dùng châu là CMD máu CMD máu thơ thơ ở dùng ai pin khi người ta đợi chị Facebook nè chữ IP Facebook cứ mà rồi hàm bởi vì được xài là bởi xa pram chẳng cứ điện ảnh này cứ rì xấu đi bọn miền điện ảnh này và sân cho ảnh miền ảnh tế vì ảnh miền xa lời tỏ mà này màu thế rồi cứ dùng pra bị khẩm mà mùi tiết MS lúc áp Facebook trên Facebook ở đây như ở miền server này trên Facebook trên sản bật xin bỏ mấy cái đồ thân rồi dựng ra để bật khát cho ra chân về rổ mà khơi chân dựng bật tới khơi đi mình nè Facebook đi IP trong bộ Facebook đi IP của Facebook chứ IP càng lớn thì chỉ IP sản xích IP này IP sản phẩm Facebook chứ như khơi nhà IP này chứ cứ dương vai www Facebook là đấy bị án unless này host name này host name này domain name trong đấy bị cả DNS server server DNS server cứ router
other group typically hope IP មកពីប្រមៃជាមួយជាមួយនេះទៅសើមិនឆ្លើយតបចឹងនេះ in the server ជោគយ៉ាងម៉េចណាយប្រាក់ command ឡកចឹងបើសិនជាអត់មានព័ត៌មាននៅខាងនេះទេចឹងយើងនេះយើងអាចភ្ជាប់ជាលក្ខណៈ manual manual គឺនេះបានដែលយើងអាចដាក់នេះបានព័ត៌មានទាំងអស់ឬក៏មួយទៀតគឺយើងអាចដាក់នៅពេលយើងអូតូវាមកភ្ជាប់ជាមួយនឹង router router ជាងនេះយើងអាចមើលនៅក្នុងនេះក៏បានដែរគឺ IP config slash slash all ឬយើងចុចលើលោកគ្រូមុនមិញអញ្ចឹងយើងចុចទៅលើអេវខាត់របស់យើងយើងពី return ពីព័ត៌មានទាំងអស់អញ្ចឹងដាក់កាននេះគូនឹងនិយាយពីការ install DNS install DNS ចូល catch on នេះនេះទីលោកគ្រូ install only អានេះយើងចង់និយាយពីជាការ install client server server អានេះពាក់ព័ន្ធមួយការ install some client server that has role need install do not general whole stop from it so it's not also thing ចានេះពាក់ព័ន្ធមួយការ install routine cache on DNS server provide IP on server forwarder server utility zone name ហើយជាង routine អានេះ provide IP address point top level អានេះ routine គឺ server គាត់ធ្វើការងារថ្មីពេលយើង process resolver មកគឺវាទៅ root point top level នៃ server you're going to config query វា នេះ forwarder គឺ server ប្រើដើម្បី resolve ឈ្មោះ DNS zone អានេះយើងឈ្មោះ block building zone block the block for create your zone transaction DNS zone យើងមាន classic យើងចែកជាមួយថ្នាក់វិជ្ជា3មកគឺ store information information where status មានជាមានព័ត៌មាន PV វាស្ទតនៅកន្លែងណាការងារធ្វើអីហើយអានេះបើយើងនិយាយពី DNS zone យើងវាមាន2 category មាន standard ហើយមាន active directory គឺយើងរៀនពីប្រអប់ជាមួយនឹង active directory លើមុនហើយចឹងយើងបង្កើត active directory គឺយើងត្រូវការឈ្មោះ DNS ហ្នឹងទៅយកមកប្រើដែរអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះលោកគ្រូនឹងនិយាយពី standard ការដំឡើងអានេះពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង file standard របស់វាអ្នកប្រើនៅលើ server របស់យើងអានេះគេប្រើយើងប្រើនៅលើប្រភេទពួកអផុនសោះ Unix system ហើយ Linux system ពីបាញ់ជាង zone standard របស់យើងមាន3មាន primary មាន secondary ហើយមាន start primary មានពេលជាបកកោ zone ក៏មានសិទ្ធពេញលេងជាអ្នកគ្រប់គ្រងនៅ DNA record របស់ខ្លួនវាណាដល់ពេល secondary គ្រាន់តែ read អ្វីចេញពី primary មកហើយ start read copy ចេញពី primary មកដូចគ្នាគ្រាន់តែវាបានព័ត៌មានមួយចំនួនណា standard ហើយ directionDNS របស់យើងមាន2មាន forward ហើយមាន reverse អញ្ចឹង forward
đi này khai ấn có đi sâu mua còn phải còn vài mua máu nên là còn vài sân bao giờ này giờ còn phương được lại hết là còn vài chung mà và là vài chung mà dùng is và để đi dùng đó thế ấy bên nước forward lock up DNS rồi nó còn thôi cả nghề resolve chung mà resolve S Q D N fully qualified my name ke semua nak itu terkang ya nak tak X semua cuma ini dah nak IP pertama IP jangan yang direction tu forward dalam zone dia terkang reverse reverse cứ quạt thôi chặt mà vậy cứ để chặt mà vậy để chặt mà vậy để chặt mà vậy reverse mà mình chặt mà vậy nhưng reverse cứ quạt thôi chặt mà vậy tôi chạm vậy IP to host name ở đây dừng dây pi DNA record bọn miền không DNS chẳng information in DNA record chẳng bọn miền ở miền owner time to live class time resource record data chẳng miền SOA record nè con đi, giống vậy là nãy SOA record cứ thông báo theo nè cột cung record đúng không? Record is starting, vì đâu record đó cứ vì chỉ chậm nói, nãy cứ chỉ chậm nói chập ra, này còn miên tệ toang như một đường dầu, chẳng mà là chậm cả một niềm mùi chẳng như dùng miền chung một niềm mùi mà mà là u âm y dot edu dot kh đi hạ để chia zone chứ dừng thu mấy chứ bỏ đồ miền record ra record bao giờ nữa bởi áo viên biệt bọn cho mùi nâng chung một zone nâng chẳng à càng nghe đến cái SOA chỉ nhận thư ca chỉ nhận thư ca mình name server nó kỳ dừng nếu nào nhận thư ca rồi ai dồn một mình hay số nịt cho nên là thư ca nghe ói cứ name server review property and ID records nè trong này chứng name server chứng cái sản tờ search một cái server trong này cái cũng nằm để cả server hay zone hay miền record tiền nè đây chỉ a record cứ sản tờ lơ computer cứ sản tờ computer host này chẳng mời gì bị công tớ cứ provide hostname to IP resolve for DNS client tức là không biết là bị ARI record là mùi tiết cứ A buồn đó A record là cứ là IP version 6 IP của mùi đó cứ dựa ra A record là ngay đôi cho mùi là mình là là mỗi IP như là IP version 4, mỗi IP version 3 hay mỗi tiết như là để mà chúng mỗi email
คือยังปรับอัมไอจีรีคอร์ดหรือยังปรับมาไอเชิงรีคอร์ดต่อไปมวยที่อันเลสรีคอร์ดชื่ออันเลสรีคอร์ดนั่นคือสำนักตัวเลยยังอันเลสฮอร์นะเมื่อไหร่ยังชุ่มฮอร์บ่อยเยอะยังดักเธอไม่พอเวียลอยสุนีสรัวอันเลสฮอร์เนมนะคือ add a list for specific hosts หาสนิมจากนี้คือยังจองเทสที่ยังอันแอลโลอัพยังจะมี pointer record หรือยังปรับเปลี่ยน PTO record ยังการมี PTO record วิจารณ์ในจำนวน A record คือวิ resolve IP to host ตัวมุ่งที่คือ SRV record service locator record จึง service locator record คือ provide ព័ត៌មានមួយចំនួនក្រៅទីតាំង service ដែលវាត្រូវការមួយទៀត network protocol ដើម្បីអាចឲ្យវា access នៅ service ដែលវាមកដំណើរការ DNSDomain service it provide ចឹង domain service តាមអោចចឹងនៅទីនេះជាមាន record ជាមាន standard zone ផ្សេងទៀតណា standard zone transfer ជានេះពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងนี่actually ตรีយើងមានយើងឈ្មោះជា transfer មួយមួយដាក់ទៅជា master មួយដាក់ទៅជា slave អញ្ចឹង master វាយើងនិយាយ master ជាឧទាហរណ៍យើងមាន server 2ណា server ទី1យើងមាន DNS 1 server ទី1យើង server ទី2យើងមាន DNSserver ទី1ដើរតួជា master server ទី2ដើរតួជា slave និយាយមាន DNS ដូចនេះអញ្ចឹងបើយើងនិយាយពី master យើងសំដៅទៅលើរាល់ព័ត៌មានដែលយើងបង្កើតនៅលើ DNS server នៅលើ DNS ហ្នឹងគឺយើងមានសិទ្ធទាំងអស់ដែល provide update DNS record information អាមួយទៀត tool នៅក្នុងគេថា tool secondary secondary យើងហៅថា slave ណាកាត់ slave ជាង slave មានតារាព័ត៌មានទាំងអស់គឺទទួលពី master មកជាង master មានអី slave មានដែរជាងដើម្បីយើងអាចធ្វើការងារនឹងបានគឺយើងមានមួយគេហៅ zone transfer យើងអាច transfer ពី slave ទៅ master ពី master ទៅ slave ណាជាងកាល window 20002003ចុះក្រោបណាគឺដូចជាអត់មានធ្វើការងារនឹងទេអត់ពីដូចជា2003គឺប្រើពាក្យតែមួយឯងដូច server ជាមាន server 1 server 2 server 1 បើ server 1ដាក់ទៅជា master server 2ទូណាទូជា slave អញ្ចឹង server 1គឺ master រហូតហើយ server 2គឺ slave រហូតតែចាប់ពី window 2003មកដល់ window បច្ចុប្បន្នឡើងដល់2016 2018គឺមកដល់បច្ចុប្បន្នហ្នឹងគឺ server របស់យើងហ្នឹងគឺអាចណា server 1ដាក់ទូជា master ក៏បានដាក់ទូជា slave ក៏បាន server 2ដាក់ជា master ក៏បានជា slave ក៏បានអញ្ចឹងវាបដូរគ្នាទៅវិញទៅមកអញ្ចឹងអាការបដូរវាគ្នាទៅវិញទៅមកហ្នឹងហើយយើងហៅថា zone transfer ដែលវាជានៅក្នុងប្រើ zone transfer from master to secondary come to បាទ
British នៅ18 zone transfer ឥឡូវលេខរបស់វា full zone transfer ចា៎នេះយើងនិយាយពី process រវាង master and slave អញ្ចឹង secondary ក៏ query zone ពី master ហ្នឹងmaster got respond SOA ណា got query SOA នេះ respond SOA អានេះ got query ទៀត requery គេ incrementable zone transfer ហើយនៅ full zone transfer query នេះ respond ទៅឲ្យនេះវិញហើយដល់ធ្វើ master ដល់ធ្វើ slaveចឹងអានេះសរុបមកវិញគឺ DNS គឺ responsible provide ឈ្មោះដល់ឲ្យ client នៅលើ public ឬក៏ private network ហើយ standard zone មកយើងចែកចេញជា3 primary secondary and staff ហើយ DNS របស់យើងមាន decode ច្រើនប្រភេទខុសនេះដែល store នៅ store point មាននៅក្នុងดีนในโซนโครเวียนจังลูกรู้หนึ่งจับประดาวอันอวอนจับพิการดำลาโรดอลเยอะแต่บอกเวียนแต่มันจะยืนแต่แต่จังนี่เหรอลูกรู้อุทธรณ์ในโครงนิมุสันให้จำในเมเรียนกราวยมุติดលោកគ្រូនឹងអនុវត្តការដំឡើងបងវាពីដើមហូតដល់ចប់អញ្ចឹងនៅក្នុងនេះលោកគ្រូធ្វើនៅក្នុង Cisco Packet Tracer អញ្ចឹងនៅក្នុងនេះយើងអាចយកទៅអានេះតបភ្ជាប់អ៊ីនធឺណិតដាក់បើសិនជាមួយទៀតយើងមិនចាំមានអ៊ីនធឺណិតទេយើងបើសិនយើងបើសិនបើយើងនេះយើងបើសិននេះនេះយើងមិនចាំមានអ៊ីនធឺណិតទេយើងយើងចាំមើលវើសិនរបស់យើងអាចចុចនេះដោនឡូតបានដល់លើអ៊ីនធឺណិតហ្វ្រីទេសូហ្វវែរហ្នឹងអាចតែ DNS បានអានេះហ្វ្រីទេអត់មានប៉ាក់អ៊ីនទេចេះគ្រូប្រើ version ថ្មីអញ្ចឹងដើម្បីយើងធ្វើនេះអញ្ចឹងអេតគូ server ចំនួន2ហើយយើងភ្ជាប់ជាមួយនឹង switch អានេះគូតេសជាមួយនឹងឯ DNSserver web server នេះគឺផ្សេងបាយយើងសិនគាត់
chim sến hay nước xá dịp chỗ mà dịp bác xá xá sró còn là môi cỏ má phải xin ít nên bây giờ ọt khơi thế dừng dụ option preference về số lượng đại thọ là được space bây giờ đại thọ là chân là không đi cụ thọ thì server bây giờ điện hệ server chân cụ chủ là bạn mà cụ rồi các tí hôm đấy mùi slash hay buồn điện hệ server là một khu mới tiết pi đó phải một pi chứ đi hai team sân cầu khi mà sân cầu hoặc là khu làm sân cầu các vị email phải một đạo chứ nó lên sân vào dưới dưỡng là IP đó các vị rồi vậy muốn đọc đấy before cái về bây giờ nhiều xe nó lên lên là mua chứ dùng mạch đã đi phố kể về cả bán bây giờ xe nó lên internet chứ thật cả long đèn với kinh nghiệm cả đi phố kể về đi điện hay server chứ điện hay server cái đại IP và điện hay server chứ điện hay server cứ mùi chúng ta bây giờ chọn điện hệ server thì nó sẽ dẫn bạn đây là bây giờ đã IP ở server ở giờ đấy chắc mình không biết dùng miền service ở giờ đã IP ở sân dân sân điện hệ server ở bên phòng phải chạy mối chạy mối nên đi luôn với giờ điện hệ server thì hiện đã điện hệ IP luôn này này về cái này là tôi sẽ đi phải luôn đi không list stop đi chụp vào server bí một máy chạy mối chạy bì chạy cái này IP là bỏ đi này server chẳng dựng cho mà đi này server thì dựng cho switch nó không đi dùng miền điện ảnh sử dụng điện ảnh ở đây dùng off cho nên dùng off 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 nó dùng on nó record SOA record cine record SOA cứ provide chmua primary server server chứ mọi người chẳng nhận đến những cái A record cái A record cứ dương cái host name nè chẳng hạn là dùng mà là dùng H và đi U và cái H chẳng hạn chứ mua zone mà nhớ mệt mà nhớ và trao khi chứ mua là cái IP address chẳng IP address này cứ chúng muốn đi điện đi lại client đó nhưng để đây vô chúng tuần tiền bỏ điện lại server cứ đọc service rồi provide service đó đi lại client bây đi lại client vô chúng muốn tập ra chuyện đi những ad mà thế về cái chuyện trọng ban w vậy đấy w ở đây có được cái scene đang record đây cái host name
4 แนนเป็นขนมนิชเดี๋ยวเดี๋ยวสินะเป็นนะจังนิชวับเซอร์เวอร์นะคือวับเซอร์เวอร์มาอย่างไอพียังฟรีหรือเปล่าคือยังจะเลือกเซอร์วิสอาจจะมาดินอันยังบัดเซอร์วิสอ่อนทั้งไอ้วับเซอร์เวอร์ก็จะปราATTP ATP หรือ ATTPS ฟังมีเจ้าการอย่างอินเด็กเนาะอย่าง Hello World ยังไงไปOneเซลล์ยังไม่จะไอแต่ยังไม่สนิทอาจจะได้ดีในไฟล์อันจริงๆจังนี่ยังแต่จะได้รู้ยังโปรไฟล์ในทอมติกดิฟเฟอเรนต์ฟอนต์สีลายS look up ew.kh chứng ảnh ích chứng điện ảnh server chỉ nhận với cả người dự cần phải yesless จริงคือตัวเมื่อ less สิ่งเดียวกัน less that's number one from serverบอร์ยังได้นะครับนี่แต่ติดยังปลานะครับว่ายังสุดแต่เชียงจำเปียนผมสุดปัดยังสุดแต่นี่เอาเลยเชียงอันนี้เชียงอันนี้ยังแต่มาไม่ยังแต่ที่ยังปลาขมานมุ้ยคือ unless lock up zoom is dot edu kh นี่คือ ip เลยนะ ip ของ web server อันนี้เกี่ยดีในคลายอันมุ้ยติดยังพิงกับอันนะพิงกันนี่ยัง technician มาสั่งยี network ดาวเต้ดัก network ก็ยังแต่ใจในเจอนี่ DNS
dương ạ ta chỉ mình phí dương pra pra command ms look up tầm bao dương dương đặt kế được cái dương phiền phiền dùng is là edu dot kế phiền dương mạng đó. Chân bốn ai ăn vọt mê rì nì ba chân chân bê nì bốn ai ăn vọt ai khô tè xì mùi nâng xì sko bà kè trì sơ tới ai mùi tiết lục rù nâng đã hôn vơ áo mỗi năm bao nhiêu có con ai thôi cả nó vọt nở té té lại xin lỗi là một đồ thì vô cứ đôi mặt đấy đã hàng tháng điện S mà thật điện S thì P đôi server thì bảy tám bảy config DNS client standard zone miền quay khóa pram ta direction of DNS and so mean why class Joe
โกเสร็จแล้วเลือกดึงแอชอันวอตกามต่างวอตกามอัปราคำจีสโกเปิดเลือกดึงแอชเป็นโปรไหนเลยอุทอนามวยต่างโปรนั้นทำไมไอ้คอปีลครูคอปีลครูจังลครูออกคนจราจุปุกการยุคชดบาสนามให้สิคมตารอการเงินแล้วลครูได้เอาถึงออกโอนหนึ่งพญามาเอาลครูบานตอนไปหลีในขนมเยอะไปมุสปดาในคลองสัปดาห์ก็ร้อยทีครูหนึ่งอ่านวัวในการปรับปรักคำในเลเซอร์เวอร์ตั้งปีดำลังซึ่งละโฮนเราไปจอบจึงออกคนจราบุกการอยู่ตึกตัวหน้าให้หนึ่งชายตอบจับปุ๊บการเงียบหลุดได้ครูได้เอาไว้ออกคน